Umphefumulo wami uyayibonga inkosi, nomoya wami ugcobile kuThixo umsindisi wami, ukuba ekhangele umophansi kwesicakazana sakhe, ngokuba ngalokhu zonke izizukulwane ziyakuthi nginethamsanqa, ngokuba wanenzela into ezinkulu somandla, lingcwele igama lakhe, fefe lwakhe luphezu kwabo bamoyikayo, kwizizukulwane ngezizukulwane. Wenzile amandla ngengalo yakhe, ubachithile abanerhatyi ekucingeni kwenhliziyo zabo. Iziphathimandla uziwisile ehlalweni zazo, wabaphakamisa abaphansi. Abalambileyo ubahluthisile ngento ezilungileyo, izitsheli wazindulula zilambile. Umxhasile uSirayeli isicaka sakhe, ngokuba ukhumbule ngofefe lwakhe, njengokuba ethethile kobabo nakwinzalo yakhe kude kube kunaphakade. Mandilimeme ke ibandla sivulele inkonzo ebusuku nje, ngokuba sivume kunye ingoma 192 uNkulunkulu ufihliwe noma bekugulelana, obonakalisiwe kimi futhi noma ngifuna.
Ngempela onkulunkulu bonke akekho unkulunkulu onjengawe. Siyabonga uNkulunkulu wethu owawukade ukhona zonke izinto zingakabibikho, usekhona manje njengoThixo. Nansi Baba inkonzo ye-Thanksgiving esingena kuyona Nkosi enamandla amakhulu, obuyazi wena uNkulunkulu wethu, thina Nkosi enamandla singakayazi. Sikhuleka kuwena uNkulunkulu mthokozisi, sikhuleka kuwena mduduzi, sikhuleka kuwena beluleki omangalisayo. Wena uthungakabizwa ubusukhona, kuthi ngakacelwa ubusuphendulile. Sibiza wena Thixo ngoba konke esikwenzayo uma wena ungekho sikwenzela ilize kosenamandla. Ebusuke kosenamandla sibiza wena Baliso ingcwele. Bakhona Nkosi uNkulunkulu abakule nkonzo abangabongi lutho kodwa ababonga isipho sempilo kosenamandla, ngoba iyona into abayibongayo uNkulunkulu wethu.
sithi ke Nkosi uma singena kulomthandazo nangu umfundisi uShabalala baba wethu oyingcwele owambiza baba ukuhle baba wethu oyingcwele walandela ubizo lakho walandela ilizwi lakho Nkosi enamandla ngoba baba ilizwi lakho liwukudla uma silambile ilizwi lakho lingamanzi uma somile baba wethu oyingcwele sicela ke Nkosi enamandla uhlale nale nkonzo naba bahlabeleli baba wethu oyingcwele naba abantu bakho bethwele imithwalo yahlukene kumakhaya ngamakhaya kodwa Nkosi enamandla sizobonga uNkulunkulu wethu ngoba wena Thixo usenzele izinto ezinkulu hlala ke Nkosi uNkulunkulu nalo convention hlale nomuntu wakho uNkulunkulu esazobeka ilizwi Nkosi enamandla sithi umasuka kule ndawo siphindela kumasekethe ethu singasafana nasekuqaleni yenze njalo ke uNkulunkulu wethu ngoba usithembisile wathi konke sicela egameni lakho wena uyakusenzela manje naphakade amen Sezulwini mali patweko unwele imikama ukungani ba oma abuzi atoya koma sensiwa ezolima usiphe namhlanje isonka zethu semihlambi sikholele lizono zethu
phansi ekhamente sifumane isifundo sethu. Esiyakusifumana njengoba sibhaliwe kwincwadi yeTestamente Endala, incwadi iGenesis chapter 22. Sawuqala ku-verse 1 siphele verse 19. Incwadi kwiTestamente Endala, incwadi yeGenesis, isahluko ngamashumi 22. Ivesi eyokuqala kuyoma ivesi eneshumi 9. Isihlokondaba sithi ukulingwa kokholo luka-Abrahamu kokumenza idini u-Isaka. Verse 1. Kwathi emva kwezonsuku uThixo wamvavanya-ke u-Abrahamu, wathi kuye, Abrahamu. Wathi u-Abrahamu, ngilapha. Wathi khawuthabathe unyana wakho emnye kuwe, yena lo umthandayo u-Isaka, uhambe naye uyezweni laseMoriya, umnyuse khona abelidini elinyukayo phezu kwentaba endakuxelela yona. Wavuka-ke u-Abrahamu kusasa, walibopha esile lakhe, wathabatha amadodana amabini kunye no-Isaka unyana wakhe, wacanda iinkuni zedini elo linyukayo, wesuka waya endaweni abemxelele yona uThixo. Ngomhla wesithathu uAbrahamu waphakamisa amehlo akhe wabona loo ndawo ikude. Wathi uAbrahamu kumadodana akhe, hlala lapha nina neli esile, mna nomfana lo siyaphaya sinqule sibuye size ke kuni. Wazithabatha uAbrahamu iinkuni zedini elinyukayo elo, wazibeka phezulu ko-Isaka unyana wakhe, wathabatha umlilo ngesandla sakhe nesithethe, zebahamba bobabini ndaweninye. Watsho ke u-Isaka ku-Abrahamu uyise ukuthi, bawo. Wathi yena, ndilapha nyana wam. Wathi nanku umlilo neenkuni. Ewe man. Iphi na ke imvu yedini elinyukayo. Wathi uAbrahamu, uThixo mntanam wazibonela imvu eyedini elinyukayo. Bahamba ke bobabini ndaweninye. Bathi bafika endaweni abamxelele yona uThixo, wakha khona uAbrahamu isibingelelo, wazicanyisa iinkuni, wabopha u-Isaka unyana wakhe, wambeka esibingelelweni phezu kweenkuni, wasolula uAbrahamu isandla sakhe, wathabatha isithethe ukuba ze amsike unyana wakhe. Samemeza ke kuye isithunywa sikaYehova esemazulwini sathi, Abrahamu, Abrahamu. Wathi, ndilapha. Sathi, musa ukusa isandla sakho kumfana, musa ukumenza nto, kuba ndiyazi ngoko okokuba uyamoyika uThixo, akunqabanga nonyana wakho kum emnye kuwe. uAbrahamu waphakamisa amehlo akhe, wakhangela nantsi inkunzi yegusha ngasemva ibambeke ngempondo etyholweni. Wayo uAbrahamu wayithabatha inkunzi yegusha, wayinyusa ukuba ibe lidini elinyukayo esikhundeni sonyana wakhe. Wathi uAbrahamu, igama laloo ndawo linguYehova ozibonelayo, ekuthiwa namhlanje entabeni abonakala kuyo le uYehova. Samemeza ke isithunywa sikaYehova
yakho nenkwenkwe njengenkwenkwezi zezulu nanjengehlabathi eselunxwemeni lolwandle imbewu yakho ilidli lifa isango leentaba zayo zisikelelwe ngembewu yakho zonke iintlanga zehlabathi ngenxa yokuba uliphulaphuli ilizwi lam wabuyela uAbraham kumadoda akhe besuka baya bendawonye eBhesheba wahlala uAbraham eBhesheba lilizwi likaThixo eli elibafaneleyo abantu bakhe wakasikelela uKristu sezawushukela ngoku nangonaphakade amen. Inkosi kakhulu siyabulela mandithabathe nomzuzu President executive yakho President elect the executive yakhe zi-executives zemanyano ezingezinye esikhoyo phakathi kwethu zintsumba nabefundisi abakhona abavangeli noBhayibheli umkhosi wonke wamadodana lehamente yonke khona lapha ebusuku nje nivumeleni inibingelele kwelihle igama nomfeli nomvukelo wami uYesu Kristu sanibonani. Mandibulele kakhulu President ukubana uphinde nangalomzuzu uthi mandizoma apha xa sizokwenza le nkonzo yemibulelo yokuzisa imibulelo ngaphambi kaThixo. Ucelwe ke into ukubana izawusebenza nomzalwane Nyamboza kuthiwe ke mna ndizawuba usalesman othengisa i-product ozokhonvinsa nje into okubana unakho ukuyithenga kodwa ze bengayibhatali kum Nyamboza yena uzoba uthela ukuqokelela loo nto le yathi uThixo wayifaka enhliziyweni. Ndivumeleni ke kule ncwadi esiyifundileyo ncwadi kaGenesis chapter 22 okokubana ndithathe nje amavesi amabili uverse 7 noverse 8 sikhawuleze kuba ndiyayazi madodana ndijahe mvuselele ukhamazi phaa kuverse 7 athi Isaka wathi kuAbraham uyise baba wathi yena ilapha ndodana yami wayesethi bheka nanku umlilo nazi lenkulu ke iphi imvu yomnikelo ezakushiswana nanku umlilo nazi inkulu kepha iphi imvu yomnikelo ezoshiswana. Abraham wathi
uNkulunkulu wozibonela imvu yomnikelo yoshiswa indodana yami bahamba bobabili benkulu Thixo makasikelele ngokunamona phakathi kami kathi ke ulelami kuYehova kuba yilungile kuba ububele bakhe kumina
ngaphansi kwalomgomo wakho join. Seeking a prophetic voice in the wilderness for the revival of your YMG. Sishiyekele imizuzu emibala singene ngemini yecawa president. Dothi ndawujonga lo mgomo wakho awukatshintshi. You're still seeking a prophetic voice. We are still in the wilderness. President wam wogqiba wathi mandenze inkonzo yokubulela kuThixo. Why we are in the wilderness. That president akho nto nzima njengokubulela usenhlala. Pofunda zibuza umbuzo into okubana ubulela ntoni enhlala. Kuba you still seeking even a prophetic voice. But when awathi masenze umbulelo. And president ndike ndababona mina abantwana bakwaSirayeli behamba enhlala. Into ebebedla ngayo is to complain every time. Kuba ubomi basenhlala ubomi becomplain soloko uyakhalala awunamanzi awunakutya. Now andiyazi ke kuba yona nto abayenzayo mhlawumbi kukumthuka nomthuka uThixo kunye noMoses president. Yale nto yokubana uba sisenhlala akho nto enzima njengokuthi inkosi uThixo uzazi into okubana kule mpilo endiphila kuyo ngibekwe enhlala president wami. Kodwa ndivume president into okubana kuba ndizibuza umbuzo othi uyakwazi na ukubulela usenhlala okanye uyakwazi na ukubulela ungenanto okanye uyakwazi na ukubulela president wami usaqonda ukubana laa nto ebendiyithengise uThixo andikafinyeleli ndisabambe nje ingcosana yayo. Kodwa uyakwazi na ukuthi inkosi uThixo ndafikelwa president ukukhangela umbulelo kaAbraham Khamete engcwele evuma ukuthandaza ethi iBhayibheli endiyifundayo khosomhle othandwa lizulu uAbraham for age above 99 years waqala uthola umntana uIsaka for 99 years ethandaza umthandazo ongaphendulwayo waqala ufumana umntwana uIsaka. Khamete engcwele evuma ukuthandaza kodwa kusasa nje kwathiwa kuye hamba uthi inkosi uThixo. Khamete engcwele evuma ukuthandaza ndabuka ke indlela uAbraham asobole ngayo fumana lo mntana. Ithi into yokuqala yabona sisethembiso athenjiswa sona uAbraham kuthiwa at the age of 75 enento yonke qha ingenabantwana and nayo into ethi wayezame yonke kodwa kabafumana abantwana. Uthi iBhayibheli wafika uYesu uThixo at the age of 75 wathi ndithanda ukujonga ndathi apha kuyawuphuma zonke iintlanga yawuzala wami bonke abantu baqubute esizalweni sakhe.
wathi kodwa phuma kokwenu uye kwilizwe enzakufunisa Hamete njole fumutana waphuma kokwabo evise thembiso sokubana uzinkitha yezizwe apha emva kwabo qaphuma kokwenu. Now for Isaac, for yena uba makafumane Isaka, he had to leave abantu bakokwabo nesizwe sakokwabo just for Isaac. He had to leave family yakhe yonke wabheka ezweni angalazi just for yena makafumane Isaka. And that's normal. Awumbona na umuntu xa engafumana abantwana athi noba bemnye nje inkosi khamete ngolefuna ukuthandaza ngokwezintanda aqubuhana aquthe phindhelele esibingelelweni esithi inkosi noba bemnye nje endothi nami umntana. Now uAbraham yena kuthiwa kuye akazoba mnye inzalo eninzi. Ithi iBhayibheli wayishiya ifamily yakhe wabheka ezweni elangalaziyo. Ithi iBhayibheli yakhe wayezweni laseKenani uThixo ayembonise kuyo. Now ndifuna kube nepicture usuke ezweni lakokwenu ungena mntana uthenjiswa abantwana wogqiba uyobekwa ezweni laseKenani, ilizwe libaleka amasi nobusi, ilizwe linoju, ilizwe linento yonke. Waqonda uAbraham into yokubana iyaphendula umthandazo. Ithi iBhayibheli wathi ufika apha esalinde isithembiso sizaliseke elinde lapha eKenani kwilizwe silazi ngokubana lilizwe linothileyo. Ithi imbaleki ngoku uThixo engakaphenduli kwase apha eKenani kwavaleka imvula woma wasenhlaba khameke ngolefuna ukuthandaza walamba eseKenani sayisithembiso ebethenjiswe sona asifezeki khameke ngolefuna ukuthandaza. Ithi iBhayibheli wayihambe nemfuyo yakhe kokwabo, so eyona nto ayinayo wayengenamntana qha nemfuyo. Now ithi iBhayibheli xa kuvuka indlala eKenani kwale mfuyo nayo khameke ngolefuna ukuthandaza uthi umbhali wayibuka phambi kwakhe isifa. Azimahlomente yayiva naloo nto leyo akuthembisa uThixo akakususe ezweni lakokwenu akubeka endaweni uqonda into yokubana xa ndilapha Thixo ingazathi ndiyayibona le nto uske le ndawo eyiKenani, le ndawo enothileyo. Ithi kofika wena mntu othembisiweyo isibe hayi khameke ngele efuna ukuthandaza uqonda yokubana akho themba la. Ithi iBhayibheli wahlala khameke ngele efuna ukuthandaza uAbraham uthi waqonda into yokubana iyaphela imfuyo yakhe. Ithi iBhayibheli wakhangela indaba kwathiwa eyiphutha khameke ngele efuna ukuthandaza eGibhithe ubungaya khona ikhona indawo ongafumanisa into yokubana iyaphilwa khona. Ithi iBhayibheli washiya iKenani wabheka eGibhithe. Andifuni ukuthetha ngokubana iGibhithe indawo enjani, kodwa wabheka eGibhithe asifezekanga isithembiso neminyaka iyahamba khameke ngile efuna ukuthandaza. Uthi umbhali wathi xa ifike eGibhithe now imfuyo abeyiphetheyo iya ngokuphela khameke efuna ukuthandaza ngabafumana abantwana. Now ushiyekele ngoku nguye nonkosikazi wakhe ngoba abantwana imfuyo iyaphela. Xa ibheke eGibhithe ithi iBhayibheli wamjonga unkosikazi wakhe wathi inkosikazi umhle, into ezokwenzeka mangifike eGibhithe into ezokwenzeka
ndizawubulawa ngoba bafunayo. Wathi ndenzoyenza nkosikazi wami, I will sacrifice nawe. Ndithi mandifike eGibhithe ndithi awungonkosikazi wami kodwa ungudadewethu. Khamete ngcwele vuma ukuthandaza. Now Abraham usuke kokwabo, wathi xa ifika apho konke ngenamntana, wafika eKenani walahlekelwa yimfuyo. Now ubheke eGibhithe uyolahlekelwa unkosikazi. Khamete ngcwele vuma ukuthandaza. Kunokuba nje uyalahlekelwa kodwa unesethembiso athenjiswe sona. Now eGibhithe he had to divorce unkosikazi wakhe. Now the minute efika eGibhithe, this is not my wife, it's my sister. So amathemba okufumana umntana ayachabalala ngoba kaloku akazokwazi uba nomntana engenankosikazi. Sefuna ukuthandaza kwasomhle okuthanda inkosi yakho. Ndithetha mna ngomntu onesethembiso, but the more u-expect into okobana kuzawukwanda kusikeshamente kuphele, nalokho into okobana ungathembela ngakho. Nkosomhle othanda lizulu, ithi iBhayibheli ke mandingayi kude, but bahlale iphutha. Khamete vuma ukuthandaza babuye iphutha. Kodwa gogo ithi ethi yahamba Abraham from 70 years to 95 years akamfumani umntana. Ithi iBhayibheli kwafumaniseka into okobana ngokwenature yokuzalwa komuntu nako komuntu uSara unkosikazi wakhe akasakwazi ukufumana umntana. Khamete vuma ukuthandaza. Ododa declare kwathiwa noba ungenza ntoni awusakwazi ukufumana umntana. So therefore amathemba akhe ayachabalala. Khamete vuma ukuthandaza. Uthi umbhali ke yabona ke uyakwazi umuntu xa ethembisa uThixo, xa ubona ukubana izethembiso zifeza ekuseni, ukhangela indlela eshekelelayo, umkhawulele uThixo ngezethembiso zakhe. Athi uThixo ekuthembisa u-Isaka usike wena uyosikhangelela o-Ishmayeli ngoba ufuna umntana, of desperation yokufuna umntana. Ithi iBhayibheli kwakhona now Abraham he had to cheat kunkosikazi wakhe, athathe uHagari azalwe kuzalwe uIshmayeli. Yabona ke into eshekelelayo nento uThixo angathembisanga yona noma unganayo xa ungesiya kuyiko ayikhamente ngivele vuma ukuthandaza ngoba unaye uIshmayeli but umntana ayigulo wesithembiso. Khamente ngivele evuma ukuthandaza. Uthi umbhali ke xa uzosondela funa ukusondela kule ndawo, uthi umbhalo at last at the age of 99 years kwafika umyalezo kwathiwa Abraham ngelixesha kulo nyaka ozayo uzawuzala umntana sandisizwe. Ithi iBhayibheli bahleka bathi njalo, wathi uThixo mlinda uzawufumana umntana. Now ke mandisondele ngelithi at the age of above 99 years wazala uIsaka. Funa usondela ngelitsho okubana wazala uIsaka. Emveni kokumezela kwathiwa uIsaka ngokuba uJehova umhlekisile. So every time bevuka bebheka uIsaka bayanquma bayahleka kuThixo, babona amandla uThixo wenzele wona liyabuya ithemba. Nawu ke ngoku kuthiwa nemfuyo yakhe yabuya uAbraham. Nawu ngoku uAbraham unemfuyo unomntana, iyandi imfuyo unomntana omnye. Lisiko ke lomuntu ongumhebhere lokwenza umbulelo kuThixo. So ndinayo into ethi kwimfuyo yena
ngento amenzeleyo. But kusasa kuyile mina uThixo wafika ephusheni kama nje ngivele ukuthandaza wathi Abraham thatha lo nyana wakho emnye nomthandayo uyonikela ngaye kama nje ngivele ukuthandaza kofunhle othandwa lizulu Thixo sisimanga kodwa kama nje ngivele ukuthandaza. This is the only son. This is the only thing Abraham anayo. Kuthiwa makathathe yona ayonikela ngayo. Thixo sisimanga Hamlet. Uqonda into yokubana after you went through izinto ezingaka uzama ukuba nalento xa usayibamba usayijongile usayiphethe ususithi ekugqibeleni nam ndide ndasikelelwe athi uThixo thatha yona lento sayibulelayo lento satsha osayijabulelayo athi uThixo thatha yona uyothe inkosi kumngayo ithi iBhayibheli kama nje ufuna ukuthandaza waphakama uAbraham wavuka kusasa ndinento ethi-ke I wonder what happened ku-Abraham xa kuthiwa makathathe into yokugqibela. Andazi unayiva nahame unemfuyo unezithaka unezimbombolo ayininzi into abengayenza enzekayo umnikelo kama nje vumthana but wathi uThixo andifuni yona ngifuna uyonikela ngoYisaka ngoba umnikelo bazalwane akuyiyo lento oyifunayo kodwa umnikelo yilento efunwa nguThixo kama nje ngivele vuthana yabona lo iphethe oyibhajekhileyo lo ibeke eceleni othi uzonikela ngayo uthi uThixo ayiyona kama nje ngivele vuthana endiyifunayo yiloyo gcina yiloyo ithandayo yiyo le kama nje vuthana so ngamanye amazwi uThixo othi andifuni tshintshi ndifuna le oyithandayo nangoyogcina yabona ubhetere umthetho wabekwa uMoses wokunikela because Moses wathi xa unikela wathi zisale 10 endlini kaYehova 10% ke xa unezinto ezinten unikela nge-1 okanye xa une-100 unikela ngezu-10 so u-90% ushiyeka kuwe ukhipha u-10%. Now Abraham unaleyo kuphelele u-100% wakhe lo aske athi uThixo andifuni 10% ndifuna u-100% kama nje ngivele vuthana ndifuna yanayo yodwa uzise yona angazi-ke nyambose ngoba sizofuna ntoni apha kodwa ke uthi uThixo namhlanje andifuni 10% kama nje ngumvuthana ithi iBhayibheli mamelana kama ithi iBhayibheli waphuma uAbraham wahamba and uAbraham akathethele uhamba nembongolo uhamba nesithaka uhamba noYisaka akathethele ngoba xa uzonikela awushekishi umnikelo wakho kama nje vuthana uhamba uxela into yobana mna ndizowunikela nge-100 mina awuthathi nanto ngoku uhamba nabo but ungathethi into because le nto yoyenza kama nje vuthana and uThixo uthi ndizabonisa indawo yoyenza so le nto is between mina nawe akekho umuntu ithi iBhayibheli yami bahamba ithi bathi xa eyibona ithi emva kwensuku ezintathu behamba wathi xa eyibona uAbraham indawo azonikela kuyo ithi iBhayibheli wathi shiyekani apha ngizawuhamba nonyaka because nguye endizobenza umnikelo shiyekani apha and akathi ndisayonikela wathi ndisayothandaza kama nje ngivele vuthana andiyiphinde le
akathi shiyekani apha ndisayonikela uthi shiyekani apha ndisayothandaza andazi noma rhamente uyayivana uba yintoni le nto so le nto rhamente engumnikelo ngokuka-Abraham ngumthandazo rhamente ndiphele efuna umthandazo umthandazo le nto futhi ayiphakathi kwabantu abaninzi iphakathi kwakhe noThixo wakhe ezini nomnikelo lo akayazi okokuba ngumnikelo mvele xa isisithi tata nasi inkulu nanku umlilo iphina ke ngoku ivu lomnikelo ivumelene ke rhamente ndiyeke bendizothetha loo nto iyona nto ebendizoyithetha apha bendizothi rhamente namhlanje nazi inkulu nanku umlilo iphi ke ngoku ivu lomnikelo umbuzo endizowubuza nje apha kuthi madodana yinto yokokubana yeyiphi eyona vu lomnikelo rhamente ndiphele efuna ukuthandaza kosomhle okuyithanda inkosi yakhe yabona ke wabuzwa lo mbuzo uAbraham to me ke the simple answer was because le nto umyalelo ovela kuThixo the simple answer was ngumnikelo xa lonyana umbuza but uAbraham avoided ukuphendula impendulo eklile akathetha nyani kunyana wakhe maybe ke woyika ukuvisa buhlungu nyana because wayazi okubana emveni kokubetshilo ebezobuza unyana into yokubana so tati yokuthengisa ngam ebezobuza into yokubana okanye tati yokuthola ngam because inyaniso elele into ethi le nto yokubana uAbraham ayothengisa ngo-Isaka amenza umhlatshelo khamete ukuthwala le nto khamete ngcwele funa ukuthandaza awumayibiza ngenye ilanguage kanti kuthiwa abantwana bam bayaphela mina ndimane nditsheba abantu bazothi uthwala ngabantwana bakhe so ukuthwala le nto in a normal language nakuthi thina bantu but kuThixo lo-Abraham ngumnikelo khamete ngcwele funa ukuthandaza ithi iBhayibheli wathi twaka wahamba na wathi nodwa nazi inkulu nanku umlilo imphivu wathi lo mfo xa iphendula uYehova uzosibonela ithi iBhayibheli yabona rhamente ithi maniphume nje kancane yayazi into okubana sonke njengoba silapha siyiminikelo qha kudiphenda into okubana sinikelwaphi rhamente engcwele efuna ukuthandaza yayazi into okubana sonke njengoba silapha siyiminikelo qha kudiphenda ukubana sinikelwephi rhamente engcwele efuna ukuthandaza ndifuna ndiphuma nje kancane into okubana yayazi into okubana njengoba uhamba apha kukhona abantu abagqibayo ngapha kukhona abantu abazinto okubana for me to benefit makonzakale wena yayazi uba kukho amaxesha uhambe lonke umbuza uba iphivu kanti imvu nguwe lona rhamente engcwele efuna ukuthandaza into eyenzileyo uThixo uAbraham kukuthathatha inkulu azigibeze ku-Isaka kanti njengoba ethwele inkulu nje u-Isaka zazokubasela yena eminye imililo esitshiswa ngayo siyithwele ngokwethu rhamente engcwele efuna ukuthandaza yokuthanda inkosi yami njengoba sihamba nje umane usithi tshomi yam awazi uthwesa inkuni ayokutshisa ngazo rhamente engcwele efuna ukuthandaza umlilo azokutshisa ngawo ulapho esandleni awazi okokubana uhamba netshomi apha ngemva kwayo kukhona ihlele lokukonzakalisa siyiminikelo qha kudiphenda okokubana sinikelelwa phina rhamente engcwele efuna ukuthandaza uthi umbhali xa
xa befika ngaphezulu yathi le mpendulo yayeka ngesiyebo ithi le mbhalelo xa befika ngaphambili xa befika ngaphezulu wathi lo mfo yangathi uvuma ingoma xa izowehla ngoba eminye iminikelo bazali asinikele isithanda sinikela silila sinikela singazi okubana emveni kwalo mnikelo endiwenzayo ndizawuzuza ntoni khamete ngcwele vuthana xa isithi lo mfo uyehova wasibonela so ngamanye amazwi uthi nami I'm still confused nami still do not know okubana uthixo ufuna ntoni kum but what I know ukuthi God is the provider so khamete andinikele abandinikele but I give not for me okubana kube khona into endiyizuzayo so give me bazalwane it's a sacrifice kukulahlekelwa ukuthi lanto unayo iskim ke kuwe bakuza abantu intoni inzuzo yakho kule nto kamente vumthandaza uske uthi kubo hayi umnikelo hayi investment umnikelo into ayiphosayo othi kujike xa bekuza abantu ulindele ntoni uthi hayi andilindela nto yofike beile kuthixo ngokwentando yakhe azibonele kamente ngcwele avumthandaza ngoba sinikela kuthixo zibonela ingxaki yethu thina sifuna ukwenza le nto okuthiwa phosa ngasentla yokwamkela ngezantsi apho uthi uAbraham andiyazi noba ikhona na inzuzo endizoyizuza kule nto andiyazi noba lo mnikelo endiwenzayo urayithi noba urong xa ndiwaziyo uyehova uzozibonela yabazalwane umnikelo esofuna namhlanje ulona ozothi xa unikela ngawo ogqibe uthi uthixo uzozibonela yilo mnikelo ethi xa unikela ngawo namhlanje bathi abantwana xa bekuva tata wanikela kangaka ecaweni sizosifumana na isinkwa ngomso uske uthi wena uyehova uzozibonela because umnikelo yinto ayinika othi ujike mamela ke umnikelo ayonto othi xa uyinikela kuthiwa ndifuna ukuphinda le awuphosi ngasentla uyinikele ngezantsi ngoba sonzakaliswa yiloo nto simane sisithi andiyazi le nto ethetha Malaki esisithi mlingi uthixo ubone apha akulingwa thixo uAbraham kodwa kulinga uAbraham ngokomnikelo isho lemphamba xa unikela khamante vumthandaza awulingi thixo but namhlanje uthixo ufuna ukukulinga akaboni into okubana kungakanani kumthela. Do you believe to God to provide? Do you believe in okubana nalena thixo ndiphetheyo ayiyoyanga ingaphela nanini na kodwa lo mnikelo endiwenza lapha ndiwenza nkosi ndisisithi uyasibonela funa ukuthi bazalwane masizokwenza umnikelo kathixo zibonela khamante ngcwele evuma ukuthandaza xa ngizoyeka yabona uAbraham into ayenzayo xa izokwenza umnikelo ithi iBhayibhile wawa ngedolo wanikela phezantsi wathi xa iduka ngedolo ezokwenza umnikelo kwavela ingilosi ngasentla khamante ngcwele evuma ukuthandaza because thina asiphosi ngenhla samkele ngezantsi siphosa ngezantsi samkele ngenhla khamante ngcwele evuma ukuthandaza thina into esiyenzayo asiphosi ngenhla samkele ngezantsi so siphosa azoba wabona xa uphosa into emanzini ehambayo uyiphonsa ihambe khamante evuma ukuthandaza wayithi kuyilindele endawo ongayiphosanga kuyo khamante ngcwele evuma ukuthandaza ithi wathi esajo ngezantsi ephethe ikrele esenza umnikelo kwavela ingilosi ngasentla yathi phakamisa amehlo uyibone imvu yomnikelo khamante ngcwele evuma ukuthandaza iproblem yakho wena ukhohlike
le nto ongafuni ukuyizisa ayikunikelo kambe ngengcwele vumthana umnikelo yile nto uthixo asazoyehlisa kuwe kambe ngengcwele vumthana yile nto uthixo asazokunika yona apho thumile xa ngizoyeka it was a proof yoba uthixo actually akafuneki isakhe so ngamanye amazwi uthixo uwalini uAbraham xa ezothi unikela ngemfuyo wathi andifune mfuyo ndifuna uyisakha naxa esefika noyisakha wathi uthixo andifune isakha I'm the one that I'm going to provide you ngomnikelo kama ngengcwele vumthana so namhlanje andifuni mali yakho ndifuna what God provided you kama ngengcwele vumthana ndifuna le nto uthixo akunike yona unikele ngayo not lena othi mina ndisebenzele not lena othi mina andilali ndisebenzela yona andifuni yona andifuni loyibileleyo andifuni loyisokolileyo ndifuna lena othi xa uyibuza uthi le it was the provision for God ndifuna lena mina ozothi kuyo le if it was not God ngaba ndiphangeli kama ngengcwele vumthana ndifuna mina lona umnikelo ozothi lona angupilelanga but it was the provision legendinayo ingenceba kathixo kama ngengcwele vumthana nkosomhle xa ngizoyeka ndizothi andifuni lena ozothi woyinikela ogqiba uyilinde xa kwenziwa i-financial statement andiyisho lena ndifuna lena ozothi xa uyinikela ogqiba kama ngevumthana ungayiquestioni kama ngengcwele vumthana lokuyithanda inkosi yakho andifuni le yakho because le yakho izokuxoxisa izokwenza sixoxe singayeki because yakho ndifuna lena othi xa uyinika bethu bathi abantu unganikela kula magosa okanye kulotrejala ongakwazi uphatha imali usike uthiwe hayi uyehova le ndinikelayo mina uyehova osibonelayo ngake yabona enye into efuna ukuyithetha ngifuna ukuthi ukuba unikela ngongaqhutshwa inhliziyo unikela you must know that God actually does not need your gift uthixo akaswelanga umnikelo wakho yayazi uthixo uyakwazi ukuqhuba inkonzo yakhe unganikelanga ungakhiphanga into akathixo be-successful kama ngengcwele vumthana yayazi nosito okubana nakule convention esikuyo ibe successful but bakhona abantu abangakhiphanga but i-convention zangiyeka ukuba successful yayazi nosito okubana because God is a provider uthixo zibonelayo yayazi nosito okubana naseseketheni yakho waka wawubamba umnikelo because ungevani ne-leadership nomfundisi okhona but isekethe yakho ngoku unganikeli hayi namhlanje isekethe yakho isekhona because imission kathixo ayidiphendanga emnikelweni wakho God is a provider so xa yamkela uthixo wamkela abo bantu abanikela ngokuqhutywa inhliziyo kama evuma uthanda hayi xa ngizoyeka nje ndizothi it's fine ukuzama question yeka andifuni leyo ndifuna lezomnika kodwa ubuphekele kama ngengcwele vumthana mandenze isistory ke yazi enye imini eseketheni esekhaya endaba kwavuka umsindo kwathiwa masibhoyikhothe singanikeli ndabuza into okubana kwenziwe entweni kwathiwa besishaya imali apha sashaya i-50,000 kama ngengcwele vumthana ngoxa kwenziwe ireport sifumanisa into okubana mani imali esebenzileyo kule project ebesiyenza yi-40,000 i-10,000 i-leadership ayikwazi uku-akhawunta so i-leadership ityile imali kwathiwa sitshelwe imali apha so masibhoyikhothe singanikeli angazi masiye yakafika nakwena kwathiwa sinikele because i-leadership itya imali
Khamete vumthana kwathiwa akuzunikele. Kwathi ndabuzumbuza ukuthi kuthiwe malini? Kwathiwa kuthiwe 10,000. Ngathi bekhoma nje kwathiwa bekwi-450. Kukhona i-40. Kwathiwa 10. Ngathi hayi boyikhothani mina. Owami umnikele ngikuphileyo. Ukula 40 eshiyekileyo. Khamete ngcwele vumthana. Yabona le 40 esebenzile owami umnikele so le kane lahlekileyo ile yakho. Khamete ngcwele vumthana. Ngoba ngilowami umnikele ngithe xa ngizowenza ngathi xa ngisiya ngathi Thixo nanka amathunga ethu siwabeka phambi kwakho. Nazi izicelo zethu siphimpendulo. Ngathi yami ngathi kayami iwenzile umsebenzi. Ngathi le yakho ingxaki uyinikele ukhononke, uyinikele unembuzo, uyinikele ungathembanga, uyinikele ukhokha. Ngathi yabona ukuthi uThixo into ayenzayo akawuthatha umnikelo wabantu abakhokhayo. Ngithi uThixo akawusebenzisi umnikelo wabantu abakhokhayo, awusebenzisele imishini yakhe. uThixo wenza lento xa ifika imnikelo uyijonga kanje, ayijonga athi nangu umuntu onikela ngokuchwayithileyo, athi lona unikele nje uyakhalaza. Is questioning. Athi uThixo mandikhangela amasele ecawa ndithi kuwo yitsheni le ayibhulongo. Hayi khamete ngcwele okuthanda inkosi yakho kodwa bayithasele nathi nanke bayenza umsebenzi wakho. uThixo akawenza uThixo athi kosa lithi Thixo andibaweni itshale makho. Athi uThixo noma ndiyifuni khamete ngcwele vumthana akhangele amasela ngitsha. Khamete ngcwele vumthana hayi bayitshile ayifulwanga nguThixo ngoba uyazile into okubana ayiphumi kwinhliziyo evumayo, ayikhangele lamacebo uThixo okanye ingabonakali noma phofu sayithengile into ife laa nto because uThixo ufungile wathi angeke lona umnikelo wenza into ebhetela ecaweni ngoba yabanhliziyo zilukhulu. So ngoku ke ngifuna ukuthi labazala xa sizonikela ngizothi kuni ndicela into okubana nikela lo mnikelo othi lona it was the provision from God. Ngizake siyabo ngifuna ukukhangela imfu, ngizothi bazala nangu umlilo, nangu inkulu, nawuhlala le ngoku uzibuza umbuzo okubana Thixo yeyiphi na imfu okumele ndiyinikele. Yilena enizihomba isifuba ngani okanye yilena endizothi xa ndiyinikela ndithi if it was not you ngabe nelena ndinayo. Khamete ngcwele vumthana ngifuna ulethele othi xa uzonikela usike uthi emveni koko uthi uThixo uzosibonela. Ngifuna umnikelo wabantu ababhilivela into okubana uThixo zibonela. Khamete ngcwele vumthana ngifuna ulethele umnikelo lotho wakho kodwa kaThixo ozibonela, ozothi xa ujonge ezantsi asukuthi ehlise amathamsanqa ezulu. Ngoba xa umyeka khamete ezibonela sumdimanga suhamba ufuna uthi Thixo kudala mile sumdimanga mlinde yeke mayibe nguye uyalazi ixesha leprovision yakhe kwaye uyayazi ukubana ifika nini iprovision yakhe. Sumkhawulela ngeke azibonele ngoba xa ezibonele wethu uThixo xa ezibonele khamete ujika amanzi abe yiwayini. Xa ezibonela enhlango wesisimana. Xa ezibonela uThixo
obuye wafa osibonela ngoKristu Inkosi.
ngiphethe 200 rand sithiso. Mfisa makhono uphethe 200 rand. Ngiyaxolisa ngizobuye nginibingelele. Makukhona uphethe 200 rand asondele ngaphambili. Mayengekho kulungile. Mayekhona uphethe 200 rand. Ngiyafisa sisusele sitsha. Zenza ukuthi khale imali leyo mhlozi. Thabo. Makhona uphethe 200 rand asondele ngaphambili. Fisa ningiphelezele nje insizwa. uNkulunkulu akubusise futhi. Ngiyafisa siyenze le nkonzo sithokozile. uNkulunkulu akubusise futhi. Maya khona umunye uphethe 200 rand asondele. uNkulunkulu akubusise futhi. Uphethe no 100 rand. Makhona uphethe 200 rand uNkulunkulu akubusise futhi. Makhona uphethe 100 rand. Siyabonga mama. Siyabonga futhi. Makhona no 100 rand. Sondele ngaphambili. uNkulunkulu akubusise bazalwane. uNkulunkulu akubusise bazalwane. uNkulunkulu akubusise bazalwane. Leyinto umlungisela u36 khona la sobe isucule khona. uNkulunkulu akubusise bazalwane. uNkulunkulu akubusise bazalwane. Fisa nje abafisa ukuphosa abangabheki. Babheke emuva. uNkulunkulu akubusise izithiso. uNkulunkulu akubusise busisa. uNkulunkulu akubusise bazalwane. uNkulunkulu akubusise bazalwane. Ngiyazi ukuthi bakhona abaphethe u50 rand. Ngiyazi ukuthi bakhona abano50 rand emaphaketheni. uNkulunkulu akubusise futhi. Yazi bakhona abano50 rand. Amen bazalwane. Ube sibe samsheke ngabe sisidlala imali.